Мираб Борис-иԥа, ҵыхәтәаны аԥсуа телехәаԥшра аинтервиу анашәҭаз аамҭа шәгәалашәома? Шықәсык иаҳаны аамҭа цахьеит. Иҭабуп мап ахьысцәышәымкыз. Иаразнакгьы ишәасҳәеит сара, еиуеиԥшым азҵаарақәа шәысҭоит, саргьы сгәы иҵхо, ауаагьы злацәажәо атемақәа, иҟалап ишәгәаԥхо ҟаларгьы, ишәгәамԥхо ҟаларгьы ҳәа шәасҳәеит, шәара ишәҳәеит, сара иарбан зҵааразалакгьы аҭак ҟасҵоит ҳәа. Сақәшаҳаҭуп сзыхьуа. Ҳалагаанӡа иаразнакы исҳәар сҭахуп, абри ҳара ҳахьыҩнатәоу аресторан иахьӡуп «Восточный». Ҳанаадгылозгьы иаразнак схаҿы иааит убас еиԥш ахшыҩҵак, Восточный фронт иадҳәалазар ҟалап ҳәа. Усоума? Ааи, биашоуп, аганахьала избаз убри ҳгәы ианҭаҳкыз зегьы, аҷкәынцәа еизақәаз аганахьала ирхәыцыз, уи ахьӡқәа рацәаны ирҳәеит, аха абри именно абри Восточный ҳәа ҳазаангылеит. Иара убри Восточный фронт аҿы шәара шәыԥсҭазаара аҽаԥсахыма убысҟан, анырра ӷәӷәа анаҭама абри Восточный фронт шәахьеибашьуаз, командагьы ахьыҟашәҵоз? Восточный фронт са иаразнакала командующий сҟамлаӡеит, аԥхьа 14 август азы ианалагаз аибашьра са амилициаҿы збан, уаанӡагьы Владислав Арӡынба охранаҿгьы аслужба сахысуан, убынтә нас еиҭах сааишьҭит амилициахь, убри аҽны ианалага нахыс Мықә аганахь сцеит. Нугзар Какалиа, Лори Коӷониа, аҷкәынцәа амилициаҿы узубоз аԥсацәа ҳаицны Мықә аганахь, избанзар уа замполитс дҳаман. Ихәлаиа ҳәа иҳәеит, шәхы шәахәа, избанзар аизара аан, убра аԥсацәа аус зуқәо егьи маншәаламкәа ишәызныҟәоит анырҳәа, ҳара ҳааидгылан абас ҳцеит Мықә аганахь. Усҟан заҟа шықәса шәхыҵуаз иара аибашьра ианалагаз? Ианалагаз 30 сҭалеит. Нас амза 15 рҿы Мықә ауахәамаҿ аизара ыҟоуп рҳәан, ҳаргалеит. Ну, ҳаизыргеит, аҷкәынцәа еизеит, Мықәаа, Тапаа, Ҭхьынаа. Ирацәаны ақыҭақәа рҟынтә, Беслахәыбантәигьы, ажәакала, абра аизара ахьаарҵаз, уара Афганистан ухы угахьеит, егьи рҳәан, командир салархәит. Афганистан шәхы жәганы ҳәа, Афганистан шәара солдатс шәыҟаӡамызт, офицерс шәыҟан. Ус анакәха, ишәыман аҵарадыррагьы, Афганистан шәақәшәарц азыҳәан. Иарбан училище шәзылгаз? Афганистан сшақәшәаз убысоуп, аԥхьаӡа аҭалара сҭахын са Бакинское общевойсковое командное училище ҳахьааз. Аха иманшәаламхан, нас арра срышьҭит Чарджоу ҳәа, Туркменская ССР, арра ахгара солдатс. Убра ҳахьааз, нас азҵаарақәа аарҵон, абри есышықәса аҭаларақәа аганахьала. Уаанӡагьы сҭамлахьази, схы ақәыскын, ҳрышьҭит аекзаменқәа рыҭира. Подбор аарҵон, иарбан училище ухы ахьурхашагьы, уи асолдатцәа ҳакәымзи ҳхылаԥшуагьы, Алматинское ҳәа. Алматинское избанзар, убри аамҭазы Афганистан аибашьра цон. Џьалынтәи Алмата ацара шәықәшәеит, ақыҭа ҷкәын. Ана уи шаалаз убысоуп, ашкол санҭазгьы убра военная подготовка ҳәа иҳамаз зегьы афицер дҳацәажәон, егьи абас изҭаху, егьи ҳәа. Убрахь иҳархыз сырхаз ҳа 11-ҩык ахәыҷқәа ҳаан. Усҟак авозможностьгьы ҳамаӡамызт, абри ҳшәаҳҵо иаҳфо аганахьала, ари ара аганахьала усгьы еилыбкаауеит. Уныҟәнагоит. Уныҟәнагоит, уныҟәнагоит, сҭаацәагьы срацәажәон, уа сҩызцәагьы срацәажәон, убысҟан схы иҭаскит. Убысоуп аҭалара аганахь схы шсырхаз. Нас ауп ишысҳәаз еиԥш, Бакински сҭалан, аха иманшәаламхеит. Избанзар, ҽеимкәа иалҵын, нас ауп арра сҽы сахьырышьҭыз. Уаанӡа са Мықә ашкол салгеит, нас Тҟәарчалтәи СГБТУ-22 ҳәа иаан, убрагьы салгеит. 10 класс саналга ашьҭахь абрахь Тҟәарчал салгеит. Ҳхәыҷы рацәан шәҳәеит, ауадаҩрақәагь ҳаман шәҳәеит. Ишәнарҵеи абри шәхәыҷра? Ну, амлакра закәу усгьы еилыбкаауеит, избанзар, абыргьы аибашьра балахәын. Исгәалашәо, саб анахәыҷызгьы убра Тҟәарчал бызбахьан, амла ҳакуан, иҳазхомызт афатәгьы, аха аба ҳакны, ашьыжь инаркны ашкол ахь ацара аҟынӡа аба ҳакны ҳбаҳауан, капекқәа рҳаны убас. Ажәакала, џьа шәашьцылоуп шәара. Амла ҳанакуазгьы ас изӡаӡом. Амла иҳакуан, иаҳшәаҳҵозгьы ҳамаӡамызт, даҷла иҿаҳәаны аимаақәагьы иӡахны ҳанцозгьы аан. Уи зегьы анухыгалак еилукаауеит, изыԥсоу изакәызаалак. Са аӡәы ӷарла дынхазар, ма ҽакала шәадаз еиҳа пату иқәысҵоит абри, уажәы ус иҳагуп ҳәагьы аам, аха егьа иҳагзаргьы убри схәыҷра гәалашәара анысгәалашәо, ани иаҳа дрыцҳашьам, иаҳа схы дысҭоит убыс, избанзар, ухәыҷра ухамышҭыроуп. Мераб Борис-иԥа, уаҩы, нас, џьара статуск аниоулак, ма амал анирҳалак ашьҭахьы, абри игыз иҵәахырц далагоит. Шәара ишәҳәоит, сара сацәыԥхашьаӡом сҭаацәа ахьыӷарыз ҳәа. Сара изӡаӡом, исҳәоит ишаазгьы. Хыхь ҳаҩнан аҩнаҿы, аҩны ҳәа дуӡӡа ҳәагьы ҳамаӡамызт, аӷәтәы аҩны ҳаман, 11-ҩык ахәыҷқәа, ҳан, ҳаб, ҳабду, ҳанду. Алақәа ҵаа еиҵатәан, ҳара ҳаӡә, уи са ахаангьы исҳәон. Ахаангьы исҳәаӡом, са абас ҳанхон, атәыла бганы егьи. Иуаҩӡеит ҳәа акраанагом, ауаажәлар ирдыруеит, уи ақыҭаҿы уахьалҵыз амц уҳәар. Алмататәи атәы шәҳәеит, училище, уа аҵараиурҭа шәалгеит. Нас Афганистан, уи адҵа ҟаҵаны шәрышьҭит, излеилыскаауа ала. Алматинск уоуп ҳәа иааз абри Аҟәа иҳамоу аҩыза училище, аха уи ус иамызт, уа иаҳа инашәиан, аха ҳа ҳзаарҵон Афганистан азы. Саналга, иаразнак ала урышьҭӡомызт, ирышьҭқәаз уи ҽакала иаан. Ҳара спецподготовка ҳахганы аҵара анаҳҵоз абри офицерское звание ҳаҭан егьи, ачасть ахь сышьҭит, командир взвода ҳәа, Кизларват ҳәа город ыҟоуп, Туркменская ССР, убра убыс аан Туркмениа ҳәа иахьашьҭоу убрахь сышьҭит. Убра 86 шықәсанӡа убри схызгон, переподготовка ҟаҳҵон, командир роты аҟынӡа снеит убра. Абри командировка ҳрышьҭоу Афганистан ҳцо-ҳаауа ҳабжьан. Нас на постоянно ҳәа, 87, 87 году уже на постоянной должности командира роты сышьҭит убра. Шәқәыԥшын. Ус ансхыҵуа, са 26 шықәса схыҵуан. Нас аибашьра ала шәҭамԥшӡацызт, ишәымбацызт, шәымшәаӡоз? Ус ан иуазҵааӡомызт, ан, аҵара зуҵоз убри азын уҽазауҵон, уҽазаарҵон, иудырҵон ауаҩшьра, иудырҵон абылра, ихаҵа шыбылуа, егьи атехнологиа металла инаркны, ну, уи апредметқәа рацәан убра убри азы амҽала. Аха еиҳарак абри зны-зынла иныс аԥаҭықәа иудырҵоз ана ауаҩшьра акәын иаҳдырҵоз азы, ҳа ҳҿыгьы аҵара зҳарҵо, асолдатцәа идҳарҵо, ауаҩы дшушьыша, ауаҩы атехника шԥужәаша, азданиақәа шықәугылаша, уи акәӡами иҳазҿу? Аибашьраан ауаҩшьра ауаҩы иқәшәоит. Иқәымшәаргьы ауӡом. Мамзар иара дыршьуама? Аӷа дуҿалоит, ухысроуп. Ман уа уишьуеит, ман иара уишьуеит, уи ахәыцра аҟынӡагьы унаргаӡом. Аԥхьа ихысыз дааит, аԥхьа иманшәалаз изааӡаны убри ауп иааиуа. Аха уа Афганистан уи даараӡа ицәгьан, иашаҵәҟьаны уи аԥхьатәи, са исгәалашәоит, аԥхьатәи абоиқәагьы шааз зегьы уа даараӡа ицәгьаҵәҟьаны иазааӡан дара, избанзар урҭ шықәсыла, шәышықәсала еибашьуа ауаа роуп. Ҳара закәи, саԥхьаӡа саннеи, абри арота сыдыскылеит, аха асержант иакәын са исзырҵоз, арота акомандуа дшааӡатәу. Са сизхәыцуан. Иҟалахьазма убри аҩыза аҭагылазаашьа, абыржәы сыршьуеит ҳәа шәгәы ианаанагоз? Абри аҵәҟьа сзалҵрым ҳәа ус еиԥш аидысларақәа ыҟазма? Афганистан. Абри Кандагар аганахь абои анҳамаз убыс анзык ҳақәшәеит, иҳакәшан, егьи зыбҭаху, арота сара ҳаусуа ажәлар ианҳақәшәа, убри заа Аҟәа ҳақәшәеит, абри адушманцәа ухы узымиахуа, атәыла рыбго, атехникақәа былуа, егьи абра ахаҳәқәа срыуадоуп, ԥсышәала ацәажәара салагеит схала. Авертолиотқәа рызҿаҳҭит, аха дара ираҳауан ҳара ҳзықәшәаз аус, аха дара ииҳәо ҳаҳаӡомызт, уажәшьҭа ус ҳгәы иаанагон, абри иҵәҟьа ҳауп ҳәа. Убысҟан ахаҳә сахьалатәаз, ус сҳәеит, исымазар гәаҟра, абни амандарина баҳан џьал џьакабекқәа сырҳауазгьы сыԥсҭаны самаанхо, иабасҭахыз абри ҳәа, убри сазхәыцит иашаҵәҟьаны, аха нас ҳаилгеит, ибзиан ҳаиқәдырхеит, иӡызаан, иҭахазаан. Маншәала ҳаналҵ, уи ашьцылароуп, уанашьцылалак знык нас. Абри аԥсра абла шәҭаԥшит, усҟан Афганистан аума, нас аибашьра ҳара ҳҿы ианалагаз аума, шәара ауаҩы даԥсахуама абас аԥсра аҩны агәашә данылагылоу ауаҩы? Ихәыцшьа аԥсахуама, идунеихәаԥшышьа аԥсахуама, даҽакала дҟалома? Аӷа ишьра уашьцылоит, имариоуп, иманшәалоуп, аха уаутәқәа аныӡуа узашьцылаӡом. Рылақәа ҭраа, рыԥсы анырхыҵуа, ихәхәны иану, абааԥсы, сықәшәырха, схәыҷқәа егьи ҳәа реицҳәара даналаг, даараӡа ани цәгьоуп. Уҩыза шәақәшәахьазма шәҩызцәа убас? Уи уаагьы сақәшәахьан, арагьы ирацәаны заҟантә ҳақәшәахьаз. Уи аҳәара цәгьоуп, ауаҩы ицәыӡра, азааигәа ацәыӡра даараӡа ицәгьоуп. Са уи аҭаацәа рганахьалагьы ацәыӡра, абри сҩызцәа зегьы, абри акомандующий санаазгьы, иӡуа зегьы ҳамнеиуаз уи последний путь ҳәа ҳанцәажәоз, зегьы иҳалшо, зегьы уажәы ԥсрак ҟалар уи, Џьавариа дақәшәаргьы ауаа атәыла рыбганы, манарынкамак дыԥсыргьы атәыла дрыбгоит, аха ари еибашьуаз ауаҩы ихы анақәиҵа, усҟак ҳамаӡамыз алшара ишахәҭоу еиԥш амҩаԥгара. Ҳаахысуан уа апатрон хәыҷқәак рыла, избанзар. Иҟазма шәа шәанамхаҵәуоз абри шәҩыза шәнапаҿы даныԥсуаз, ишәзааигәаз ауаҩы аибашьраҿы? Абри аҵара анаҳҵоз военное училищеҿы ҳара иаҳдырҵон абри аԥсшәа рганахьала аморг аҟынтә иааганы аԥсшәа агьын, убри заднақәа, нас иаҳзааигәақәан иҭахозаан, Џьавариак иақәшәан егьи, аха ҳа убыс ҳадыршьцылон абри аԥсшәа баны, ачҳара уман, егьи улаӷырӡ маап, избанзар абри аԥсрақәа ану афицер иганахьала илаӷырӡ аауа егьи дырбар, Дыԥсыҽхома? Дыԥсыҽуп ҳәа рыԥхьаӡо. Дыԥсыҽхоит. Нас зны-зынлагьы исарҳәахьеит, уара ухәыҷы дыԥсын умҵәуеит, уашьа дыԥсын умҵәуеит, ҳа ҳзааигәоу ԥсын умҵәуеит, аха уи ашьцылароуп, уи аганахьала, уи угәы ҵәуоит, аха улаӷырӡ узыччаӡом, избанзар убасҟак уадыршьцылоит, уашьцылоит. Убысҟак ижәбаз аҵәыуашьа шәханаршҭит ҳәа уҳәар алшома? Ана, уи уара схаҿсахьа мҵәуозаргьы, са сгәы ҵәуоит, аха арахь уныԥшроуп, учҳароуп. Абри Афган имҩаԥысуаз аибашьреи Аԥсны имҩаԥысуаз аибашьреи злеиԥшымыз, уаҟатәи аԥышәа ара ишәыхәама, мамзар ара даҽакала иҟазу? Атактикума, астратегиума? Знаешь, абри аидукылара убри са ахаангьы сазҵаауеит, еиҳа иабеиӷьыз, еиҳа иабацәгьаз, еиҳа иабаманшәалаз егьи. Уагьы ицәгьан, арагьы ицәгьан, аха уа ишазымбо, са атехника сиааз зегь сыман, сманшәалан саан. Дара абри ҳапартизанцәа реиԥшны, Марџьахьацәа иуа ашьха икыдуп, егьи атехника рымаӡамкәа, абри ирымақәаз, абри стрелковый, нас стигерқәа, егьи самолиотқәа злакарыжьуа. Ну, ас уахәаԥшыр убыс, ара са аибашьра ҳаналага, сгәалашәеит, исыман убра исрыбгоз атәылеи, ара иҳамаӡамкәа иааҳцозгьы усгьы. Понимаешь, разница абас, аха уагьы ауаа уцәыӡуан, арагьы ауаа уцәыӡуеит, аха уа, абра еиҳа сигәасҭаз, абра са ак сыхьыргьы, са Аԥсынтәыла соуп, Аԥсынтәыла саанхоит ҳәа. Ана сиздыруеит, ԥыҭҩык аҷкәынцәа ари Афганистан зхысқәагьы рдыруеит, ианыбылуазгьы аан. Атехника анрыбыллак, апепел аанымхози, нас ишәгәалашәоит, иаауртыр ҟалаӡомызт аиашьыкқәагьы. Ну, изакәызаалакгьы уи ус игәаанагоит, сыԥсы наган иаанда сузымхәыцуа, уагьы аамҭа ҳамамзи ҳантәаз зегьы иааҳанцәажәоз. Хотя бы тело наше повезли бы ҳәа убри. Ари иаразнак ара ҳаԥсадгьыл азыҳәан, уагьы ус антәи аамҭазы ари асовет мчы анааз уигьы ҳаԥсадгьыл ҳакәын ишаҳхьчаз, интернационал долг иаҳҵогьы ҳәа абри аганахьала ҳазхәыцны уазааӡан акәын уи. Са еиҳарак ирыцысҵаз асолдаҭцәа ракәын. Асолдаҭ избанзар, уи ҳара, ну, асолдаҭцәеи сареи ҳабжьаз, са саниаз, уи дара 18 рхыҵны инаргеит, са 22 схыҵуан офицерски ицоз. Ԥшьышықәса ҳабжьан, ҳаргьы ҳхәыҷқәан, даргьы хәыҷқәан, аха нас ицәгьоуп иаҳара, иаҳа иабамариаз, иаҳа иабамариаз. Уагьы аԥсраан, арагьы аԥсраан, уагьы узааигәаӡоу уцәыӡуеит, урҭгьы угәаҿы иаанхоит. Са уа Афганистан исцәыӡқәаз асолдаҭцәа, афицерцәа исцәыӡқәаз, ицәгьоуп, АБТР иҭабылны, егьи нарыбаҩқәа ҭыго, абра зыӡбахә басҳәоз аҷкәынгьы сывагылаз, убри абра дааны ишьапы дықәгылан, егьи Ус иарҳәеит, уара, Мераб иуцхраауеит, ҳаргьы уҳацхраауеит, ус иҳәеит иара. Мераб сыцхраауазар, иҳәеит, са сиқәирхеит, иҳәеит, абри иаасымоу зегьы иара итәуп ҳәа шәгәы аанагааит, избанзар, абас, абас, иҳәан, изеиҭеиҳәеит. Шәара деиқәшәырхахьазма убри? Избанзар, абылра ҳахыбжьан. Са сҭыбгеит, уи хыхь сықәтәан, аха ари аҩныҵҟа наводчик здан уа дҭабылт. Арахь 2 метрак ду абри дырххоит, гара ахаан исылшеит убри, иҭаблызгьы ауп, аха абри иаҳа, уи азыҳәан ауп абри иаҳа, абри восточный ҳәагьы еибаҳҳәоз абри аус, ганахьала аишьеиԥш сывагылоу ирдыруеит аҷкәынцәа раԥхьаӡагьы. Ҳазыхынҳәып Аԥсны Џьынџьтәылатәи аибашьра. Убасҟан шәара командаҟаҵаҩыс шәыҟалара шԥаҟалеи? Ианбаҟаз уи? Са сҟалаанӡа уи иаақәаз збдыруеит, ус, Вова Аршба, Аслан Занҭариа, Давид Чичвич Пилиа, ирацәаны иаан са сҟалаанӡа. Сара аԥхьа Мықә саан. Мықә сшааз, абри аџь 18 ананҳәаз, 82 аибашьра аналага, иажәлан Мықә рблит, ибгәалашәоит, аџьажә. Убра ҳақәтәан ҳара, убысҟан 50 ааҩык рцәыӡит дара, қырҭцәагьы изыбҭаху абра. Аԥсуа ҷкәын иҭахаз Аҟәа аганахьала дааргон, иаб ибон, иԥхьаӡон заҟа иҭахаз зегьы. Ҳнаскьеит Отаԥ аганахь. Ари Мықә ахәаҿы, абри ашкол ахьааз убра ахәаҿы апозициақәа ҟаҳҵеит, егьи ауаажәлар еиҳарак иааз Отаԥ аганахь, арахь ақыҭа былны иаан. Абри октиабрнӡа абри Мықә, Мокское направление ҳҳәап, избанзар ақыҭақәа ирацәаны еидкыланы иаан уа. Мықәча асовхоз, Беслахәыбома, егьиома, Мырклароума, егьи, нас агруппақәа аналага, аӡәаӡәаны ицон дара рқыҭақәа ахь, аха ари ақыҭа арахь Ҷлоу, Ҭхьына, Отаԥ, егьи зегьы абри Мықә направление атәын, Мықәча асовхоз, егьи зхысуан. Убра саан, абри Отаԥ аҿы иҟаҳҵеит аштаб. Убра аштаб аҿы зны ҳашгылаз исгәалашәон, Гиви Адлеиба ари Бульба ҳәа иааз рыцҳа, Тҟәарчал аҷкәынцәа ицны иааит, Тҟәарчал урҭахуп егьи. Зырҭаху иҳәан, ана письмо аацәыригеит, Арӡынба инапы аҵаҩны начальник штабаз. Партизанского движения, ус Восточный фронт ҳәа иааӡамызт, партизанского движения. Ну, сисҳәеит, уахь сцом са, егьи сҳәеит, абра сшааз ҟалоит, аҷкәынцәа сышьцылахьан, еибашьқәа зегьы ацәыӡқәагьы ҳаман уа. И абри ашәҟәы иааргаз рыманы ицеит. Ус ԥыҭрак аамҭа мҵыкәа ҽазнык иааит. Сышьҭалан. Ҽазнык ашәҟәы абри Арӡынба итәы. Шьҭа Арӡынба аниҳәа уи ихарактер сисымдыруаз, уаанӡагьы охранаҿ саамзи са, иҭахымзар са абас Тҟәарчал сақәшәеит начальник штабас. Начальник штаба саан 15 декабрнӡа. 14 рзы вертолиот каҳаит, бгәалашәоит. Ааи. 15 рзы акомандирцәа аизара ҟарҵан, абри восточный направление зегьы, Вова Ануа, Заза Занҭариа, Тҟәарчал Лаврик Миквабиа, Надар Кагубавагьы ирацәоуп, уажәыгь исымоуп, личное делоаҿы иҭагылоуп, акомандирцәа аизара ҟарҵан, са салырхит, ашәҟәы рҩит, ашәҟәы рышьҭит Гәдоуҭа Арӡынба. Аха партизанское движение ҳәа, афронт ҳәа иҟалеит, 15 инаркны ҳәа абас ҳхәыцит, Восточный фронт ҳәагьы. Избанзар, уажәшьҭа партизанское движениегьы зыбҭаху, окопқәа, траншеиқәа ааҵаны иманшәалан ианааи, алиниа фронта алҵит. Баҭал Џьапуа ихаҵкы сцааит, Баҭал Џьапуа даараӡа иџьабаа цәгьоуп. Иара дазҟазан абри акартақәа рганахь, ашәҟәқәа рганахьгьы дҟәышын иара уажәыгьы уи абри са сҿы ианааиуа, абри восточный атәы аҳәара ҳәа анырҳәо, са ахаангьы исҳәоит, Баҭал Џьапуа шәиазҵааз, убри иаҳа, избан иара начальник штаба Восточный фронта даан, ашәҟәқәа ҟаиҵон, иҩуан, акартақәагьы зегьы еизганы иара идыруеит, иаҳа иманшәалан. Са издыруеит, вот так общий исҳәар ауеит, аха ари пунктуально зегьы иҳәон. Призон, убас схысҳәа 15 декабр инаркны Иҷлоуҟа иаҳгеит аштаб. Избанзар, Ҷлоу иаҳа абри афронт аганахьала уазхәыцуазар, иаҳа управление аганахьала, обеспечение, ари Тҟәарчал анҳа, начальник гарнизона Давид Чичевич Пиния даанхеит, избанзар, еиҳарак абри абеженцәақәа зегьы, обеспечениеқәагьы гарнизон убыс иҟалеит, абри агарнизон, абри авертолиотқәа иаауа, егьи иаауа, абџьарқәагьы, абри еиҳабны дахагылан ишахәҭоу еиԥш, избанзар, уи ибгәалашәоит, абеженцәа ҳәа рацәаны иаан. Акрыҿаҵатәын, акы ҟаҵатәын, арахь ара аганахьалагьы абас, ус сгәы иаанагоит, ииашангьы иҟаҳҵеит. Нас аибашьра анцоз иҟалахьазма убри рзы аҭагылазаашьа, иаҳҳәап, Владислав Григори-иԥеи шәареи шәанеилибамкаауаз? Владислав Григори-иԥа итәы ҳәара, аибашьра аганахьалагьы са уаанӡагьы дыздыруан, са ҽазнык исҳәоит, иара охранаҿ саан са. Уца ҳәа џьаргьы исеимҳәаӡеит, аха са ахәыҷы дычмазаҩхан, уа уи зоноуп са сзааишьҭыз, абра Очамчыра амилициа ахь еиҭах, старший инспектор охраны общественного, ахаангьы ҳаилабымкаар ҳәа, аспорқәа ҳаман, егьи, аха именно абри аспорқәа ҳаман ҳара ҳаизаҟашьа азыҳәан акәӡамызт. Абри апланқәа аарымҵози уажәы, например, абри Очамчыра аоперациа анааҳҵоз, абри анааҳҵоз. Ара иҟалеит аус, абра Очамчыра ацентр аҿы ауаа ацхыҵра ақәхеит, ишаҟалазгьы жәбоит иҟалаз. Сисҳәеит, убри маншәалаӡам, абрахь иааскьагьы, аха абри схәыцыз сыздырам, ихы иҭацалан ишысҳәоз зегьы абри зны моментқәа. Очамчыратәи аоперациа шәара шәақәшаҳаҭӡамызт. Са начальник штаба саан, убыс аноуп са ианысҳәа, иалӡом абри убра, ацентрҿы, араиком аҿаԥхьа уа уқәугар ауам, узҭгом, уа ишоу сысымдыруа, уа ус зымуазеи сысымдыруаз. Шәара ишәзымӡырҩӡеи? Иара иазыӡырҩит, уи наскьаганы егьи ҟалеит, аха абри рзы амоментқәа ракәын иҳамаз, абри личный где-то что-то егьи, уи. Мап, мап, лично ҳәа акәым ишысҳәо, абри иара астратегиа аганахьала, атактика аганахьала аибашьра анцоз, ахадареи шәареи ишәымазма ус еиԥш аилибамкаара ҳәоуп сышҵааз? Аилибакаара ҳәа егьи аилибакаара ҳаман ҳара, избанзар, нас абри аоперациақәа анаалоз, или вертолиотла са сԥыруан уахь, уа иҳасабуан, ҳаидгылан, или абри последний, сара амҩа санылан сцеит, аперемирие анааз, шәгәалашәоит, Гәдоуҭа сышцаз, ауаа ажәлар шьҭыхны. Ҳцан ҳааны, егьи ҳәа уи аҩыза апроблемақәа ҳамаӡамызт. Наоборот, ҳгәы шьҭихуан, уи дасуан, связь дааҭаҵан, зегь ҟалоит, ибзиан, егьи шәгәы кашәмыжьын, егьи ара жәбап, егьи ҳәа абас. Мераб Борис-иԥа, агьырахь нас еилкаауп, агәаӷь змоу арԥарацәа еснагь алеишәагьы рымоуп, шәаргьы ишәымоуп алеишәа. Иҟалахьазма иара убри мраҭашәаратәи афронт аҿы егьырҭ аибашьцәеи шәареи аилибамкаара акәымкәа, иаҳҳәап, аидысларақәа аҩныҵҟа? Аҩныҵҟа, убри афронт аҩныҵҟа шәареи егьырҭ аҷкәынцәеи аидысларақәа шәоухьазма? Бара, аидыслара ҳәа акоманда аиҵацәа зегьы игәаҭан иааз аҷкәынцәа ракәын акомандирцәа иааз. Изхызгаз еицхаҳгеит ҳара, саргьы даргьы абри еицхаҳгеит. Џьара акы анаҳҳасабуаз, заанӡа иҳасабуан, нас акәын ауаа анаҳәоз. Абра аимак ҳаман, ҳаиҿагылан, егьи ҳәа аҩыза усқәа ааӡам. Иаан аспорт, абри еиҳарак зегьы рхы иҭаз, абри абџьар еиҳарак згандаз, аџьаԥҳаны апатронқәа еиҳа изгандаз ҳәагьы абри, ну, абри аҳәара иалагон, егьи ҳара иҟәышарами ари акомандирцәагьы ишуҭо. Убыс абра еибаҳҳәақәаз зегьы ари еиԥырхагаӡамызт аибашьра аганахь. Абри аоперациақәа анаҳҵоз уи аҩыза аусқәа бжьаӡам. Аӡәы игәы каҳан иҳәар ауан, аӡәы ҽакала иҳәан, иҳалшом иҳәон, аӡәы иҳанҵәеит ҳауаажәлар, егьи ацхыраара, ну, абри аҩыза амоментқәа, аха убригьы аан, егьигьы аан, аха ари абас ҳаиҿагылан, ҳара-ҳара ҳаиҿаԥало аҩыза. Уи аибашьра ашьҭахь ирҳәо иалагеит, аҷкәынцәа Занҭариааи шәареи ишәыман аиҿагылара ҳәа, убри мзызс иамои? Иҳамаз аиҿагылара Занҭариа, во-первых, урҿагылартә изааз, абарҭ сара салагаанӡа Аԥсынтәыла азы ақәԥара, са Афганистантәи саанӡа дара қәԥахьан, џьабаа рбахьан, иҳамаз дара роуп са командирсгьы салызхызгьы, дара роуп аԥхьаӡа иааны са сҟынтә аоперациақәа ааӡозгьы, ҳаицын. Нас афронт анааҳца, иара Заза Занҭариа, Аслан рыцҳа Занҭариа усгьы дышҭахаз жәдыруеит авертолиот аҿы. Уи ирцәажәақәа рыбза иаасуа Заза сара ҳауп урҭ иҭазыртәаз рызегь, аишьцәа игылан уа иҭаҳартәоз. Уи иахырымҳауа ҳәа акы ами, Абри аг-мыг бызшәа анаарҵлак, аӡәы ихы хараҳҵандаз, аӡәгьы уи анцәагьы ихы хьдо. Ҳара апроблема ҳамаӡам. Зынтәара сара абарҭ аџьабаа збахьоу пату иқәҵаны, даргьы даараӡа пату сықәырҵон, ирдыруан сопыткәагьы исазҵаауан. Заӡа рыцҳа уахынла сирцәаӡомызт, дааиуан, абра сҩаза стәан, замсна, уара, иҳәеит, абри шԥаҳацу, абри шаҳацу, абри умдыруеи, абри. Шәеизааигәазма? Ҳаизааигәан, даараӡа ҳаизааигәан ҳара. Нас убри Ҳара уаҭахаҿ ҳаҩнан. Абри аибашьра анцозгьы. Убри иара иҭархара даараӡа иџьоушьашаны иҟалеит аибашьра анцоз. Убри нахыс уаҳа шәадымҵаалаӡеит? Ҳадҵаалахьеит, ҳа ҳҵаауан, егьиуан. Еилибакаара, абри абас дызҭахымкәа иҟазҵаз. Иза, иашьа егьи ирдыруеит ибзианы иааз, егьи уи абри зегьы ираҳәан акәымкәа, абри ҽакала машәа, ну, сзеилымкааит са, уа апрокуратурагьы иаҭан, уи апрокуратурагьы иаҭан. Сҵаауан, избанзар, саргьы сҭалар акәын амашьына. Убри амашьына злацоз, абра, убри аҽны ишаалазгьы, абри июльская операциагьы ашьҭахь, убра ҳаизаны ҳцәажәон, арматура игруппа ҳәа, убра ицәажәон, акорреспондентцәагьы аан ицәажәон. Нас Заза иҳәеит, уара, Тҟәарчалнӡа ҳаԥсы ҳшьап, егьи иҳәеит, сааҭкҩы сааҭ ҳдәықәлап, иҳәеит. Са сцеит, сааҭкҩы сааҭ ҳаԥшуазар, абри асвиаз ахьоу Фатима Беираиа илымдыруеи ахҭыс, убра снеин акушетка сықәиеит. Сықәиан, самхацәеит, аҳ аџьабаа иаҳбаз ус сыцәамызт егьи. Нас соуп са Фатима дсыгәҭасын, саалыԥшуеит, атәыла бгеит иаалаз, убра амашьына, иҳәеит, Заза итәы амардараҿы икәҷажьуп егьи. Ишԥа, бара, егьи сҳәан, егьи, данбацеи, егьи сҳәан, вот, ҳнеизар иааз, иҭыхнгьы ҳамоуп уи. Саргьы избеит убырҭ ианааргоз, Тҟәарчал сақәшәеит агоспиталь аҿы ишьны. Са сами уа апервый ацәажәара ҟамларц азыҳәан, избанзар аҭырқәцәагьы аан, аҭырқәцәагьы ҳрыцхраан амашьына аартны иҭырхит, имцәажәарц азыҳәан. Избанзар уи Заза дыџьбаран, аибашьра аганахьала Аԥсынтәыла азыҳәан, абри уамашәа аӡә дымцәажәо Аԥсынтәыла азыҳәан уа дилгон. Убри азыҳәан игәы ӷәӷәан, иара са дааныскылон, абри дысзхәыцуан са зызла. Уаанкыл, хәыҷык акгьы сҳәон, аха иара ахаан абри Аԥсынтәыла азыҳәан ҽакала зхы мҩаԥигоз уи хара дишьӡомызт. Уа утәы сызтәу ҳәа издырӡомызт. Урҭ рызегь аишьцәа ирбаз аџьабаа, уи, дара аишьцәа изааигәахьоу еиҭа зынҭариа бдыруеит уа иҭахақәа зегьы. Абри рыжәла зегьы, сеибасҳәоит, аҭоурых ианылеит, хаан иузаныхӡом, даже иуҭаххаргьы иузаныхӡом. Иҟаҵаз аус ауп, исгәаламшәоит, амш ҳанеицыз абра аицәажәарақәа аан, обменқәагьы, абри хымҩаԥгашьа иааиҵоз зегьы, иҟынтә иугаша апример рацәан. Абри агәымшәара. Уи саргьы сшәаӡомызт зегьы, аха уи иара сареи ҳаилибакаауан, уи Заза иоума, Аслан иоума. Аслан абри агоспиталь ахь даныргоз Гәдоуҭа, са сҿоуп, Тап дааин, аоперациа ҟаҳҵон, аминомиотқәа гәаҳҭап ҳәа, убра Мықәча совхоз ауп, ахәра ахьиоуз, нас ауп данырга Гәдоуҭа. Саҿы дааилан, уара еиҳа угәра згоит, уара иудыруеит, уаҿы организационный иоуп ҳәа абри. Убас ҳаизаан. Аибашьра анцоз Тҟәарчал шәызнымкылазҭгьы, ақырҭқәа алалазҭгьы, ишԥаҟалоз нас ахҭысқәа, изалыршахозма иара аиааирагьы? Абри Тҟәарчал ааирхыргаз, Тҟәарчал иаарҵахьан, Тҟәарчал аса ԥыҭҩык иахцәажәо иалагоит, иуагьы-амгьы рҳәоит, Тҟәарчал рылацәажәара рыӡбахә аҳәара аурыс иҳәан еиԥш, не каждому позволено. Абри аоперациақәа анаазда, абри авертолиот анҭаҳартәоз, убра Зазагь дгыламзи, ари ҳара авертолиот ахәыҷқәа анҭаҳартәоз. Рызегьы абри ахәыҷқәа. Уи аҽны шәара уа шәыҟазма? Убра сара снапала иҭасыртәон зегьы, Зазагь убра дгылан, ауаа аураҳәа ианажәла, иҭәит авертолиот, иҳалшомызт уаҳа. Аҵыхәтәан абри нанба аӡӷабцәа ҭамхеи, Ҷлоу аганахьала, абарҭ абри игыландаз, Сангәлиа даан, Бабаи ҳәа водитель сыман. Абри сплемянницацәа роуп, иҭаҳартәоуп, амыждара азыҳәан иҭаҳмыртәеит ҳаргәҭасны. Анцуповгьы мчыла абри акошька ала ауп дышҭаҳартәаз. Ҭыԥ ааӡамызт. Убыс ауп ишсыԥраазгьы, ишцазгьы. Абри Тҟәарчал раҳҭазгьы, Тҟәарчалгьы аӡәгьы ихы иҭаӡамызт абри Тҟәарчал раҳҭап. Уи аԥхьа иаақәаз са Тҟәарчал сааӡамызт, ирҳәақәа ахҭысқәа сыздырам, аха са саанаҵ абри Тҟәарчал вообще ироуҳәазгьы абас инаскьатәи уан уагьыршьуан. Иуҳәаз уи ахәыҷы инаркны, абри амедсестрацәа убри аақәаз рдыруеит, ахәцәа ирыдкыланы, абри ибылқәаз, егьи аҷкәынцәа ирхыргаз ари Очамчыра аоперациа, абри зегьы ҳалымшазаргьы, зегьы ҳзаамҵазаргьы, уа ԥыҭҩык згәы иалсыз иоуп абри амедсестрацәа изроуеигьы. Уара амедсестра уахынла-ҽынла итәаз ирыхәҭаӡами, рыфатә ааганы ирҿарҵон ахәцәа, ибгәалашәоит. Ҳхы иҭаӡамыз, рхы иҭаӡамыз абри Тҟәарчал ҳцәыӡуеит ҳәа. 26 декабря абарҭ ргәы иҭан, даже объявление ҟарҵеит, акомендант иӡбахә ирҳәеит иарҭаз уа, Тҟәарчал ҳгеит ҳәа. Ақырҭқәа. Аиеи, ақырҭқәа. Беслахәаа 10-ҩык иааӡамыз апозициа иҭатәан, абарҭ ирылшеит, абарҭ раанкыла 1500 ақырҭцәа анажәла. Убыс ргәы ӷәӷәаны ргәы, избанзар, убра иахыԥазгьы, нас иаалозгьы. Уи адагьы Арбидиа аганахь, уи адагьы Ԥақәашь аганахь, уи ада Маркәыла. Маркәыла, Маркәыла ирхыргаз уи Тамшьаа ртәы ҳәара, уи Рекагьы зегьы абри ақыҭақәа зегьы аасҭа рхыргеит. Акомандирцәагь ҳара ахаангьы са пату зырқәыз абарҭ хаан иҳалшом ҳәа рхы ладырҟәӡомызт, иҳамаӡам ҳәа, ну, са ибасымҳәеи, абри џьа еиҳарак згандаз, са сакәзаргьы сҭахым еиҳарак сасқәа рзын изгар. Абри ацәажәарақәа ҟалан. Ну, абас сынтәагьы мамзар, егьи, а так ибҳәо закәи бара, Тҟәарчал, Тҟәарчал анырга, уи нас арахьтәи аган уи перемирие анааз, егьи са Арӡынба дсыԥхьан, иҳәеит, уара абас ԥыҭҩык ирҳәоит, иҳәеит, ну, ацәажәара ҳамамзи, последняя карта егьин ҳәа, уи Сократ Раҷ-иԥа идыруеит ибзиан, уа санааз егьи ааз ацәажәарақәагьы. Са машьынала сцеит, уа сааныркылагьы, исылшаз ҟасҵеит, уи Золотицки-иԥагьы ибзианы идыруеит абри ахҭыс. Абри Восточный аганахьала, ну, как командующийгьы да, егьырҭ рацәаны иааӡам, Сергеи Платонович даам, Султан даам, егьи даам, Витали дааӡам, рыцҳа, Смыр, маҷк, уажәы аҵыхәтәан, Лаврик. Начачоглы. Начачоглы. Начач иҩыза уи абри ирацәоуп, абри зны-зынла ианызбо аҷкәынцәа, абар ҩызцәа уцәыӡын, нас хәыҷык узцәажәару, ицәгьоуп ацәажәара. Ари зыбза иаасуагьы натренированный ҳәа иҟоуп, урҭ ирымбаӡац абарҭ, аԥсы дышьҭырымхӡац. Аҵыхәтәан Лиоча Харчлаа ҳәа дааз, рыцҳа, Тҟәарчал акәыбақәа ааиҵон. Убригьы даараӡа џьабаа цәгьа дыԥсхьеит иара. Уахык ала 75 акәыба ааиҵеит, бара. Арахь излааиҵо имам, асҳәеит, амагьы абри ааиҵеит. Абри зцәоу уаа ухашҭыр ауам. Аҳәса, ахәыҷқәа, абри Тҟәарчали Очамчыра араиони иаақәа зегьы-зегьы фырхацәоуп. Абра Мухҭқәа аганахь агәаҭара сааит, акамаз сақәҭәан саауеит, ахәыҷы даауеит, ачаиник кны, ишьапқәа хырҟьаҟьа асы шьҭоуп, иааз асы бгәалашәоит. Абри ишьапқәа, да, вьетнамкақәа ракы, ачаиник икуп, иԥынҵагь кылашьшьы. Даауеит, абра абысҭа иџьыба иҭоуп, абра. Ихцәы иларбабан, рыцҳа, уабацо, рыцҳа? Папа иахь сцоит, иҳәеит, заа ухыҵуа, ԥшьба схыҵуеит, хәба сҭоуп, иҳәеит. Дабо, пап, амна деибашьуеит, иҳәеит. Афатә изигон. Мираб Борис-иԥа, нас изыҟалеи аибашьра ашьҭахь убас, аибашьра аветеранцәа, уара уеибашьит, уара имаҷны уеибашьит ҳәа, избан абасҟак аџьабаа баны аиааира згаз ауаа аибашьра иалахәымыз, мамзаргьы ааигәа иҟамыз, изрырҭеи амедалқәа, изрырҭеи Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡқәа? Ишԥашәыцәцеи шәара аветеранцәа, шәара акомандирцәа, командирцәа рҭакԥхықәра дууп ара, ишԥашәыцәцеи, иаԥсамыз ишԥароуи абас ахьӡ-аԥша дуқәа? Восточный аганахьала Аԥсны фырхаҵа змоу ҩыџьа рыда, са отчет ҟасҵоит по всем направлениям, абри Герой Абхазии ҳәа измоу еилыбкаама? Ҩыџьа рыда, ҩыџьа уи аӡәы дыԥҳәысуп, аӡәы дхаҵоуп, урҭ рыӡбахә сызҳәом са. Уи рыламыс дара иаднарба. Егьырҭ абри геройцәа ҳәа измоу, рызегь са отчет ҟасҵоит от души. Иаԥсоуп ҳәа Иаԥсоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ари аорденқәа, ну, Леони, За отвагу егьи иҟақәагьы, ара иааз апроцесс уажә ус иргәаанагоит зегьы, са соуп представление, ну, ирызҭаз. Са сакәӡам, абри акомандир взвод, акомандир рота, ақыҭақәа реиҳабацәа егьи, уи исхашҭыз, абри ақыҭацәа реиҳабагьы аџьабаа дадзар ибеит, имдыруеи, акәац изго, афатә изго, егьи изго, ани изго, ари даараӡа имариаӡамыз, уи аџьабаа дуӡӡагьы ирбеит. Са убысҟангьы исҳәеит, абри атыл аҿы иаақәаз ауаа, џьарнак хәыцтәуп егьи ҳәа, аха иҳамхәыцит. Хазы. Хазны, атәылатә амедикцәа ртәы ҟауҵаргьы ауан, ибзиан, иаами амедалқәа ирыхәҭоугьы, егьи атәылатәы ихәҭоу ауп, егьи ауп. Ацхыраара ҳазҭахыз, ну, ахьӡ-аԥша ԥыҭҩык измоу, даараӡа џьабаа рымбаӡеи, ну, абри Совмен еиԥш иҟақәа, егьиқәа џьабаа збақәа ирымаӡами, ахьӡ-аԥша ҳәа изрымоу, абри даараӡа џьабаа дырбалеит Аԥсынтәыла, ну, ухәыцыр ауеит. Аха умбои ишцаз ари, абас идәықәлеит, абас, нас аиҵашьыцра дәықәлеит, нас апартиақәа дәықәлеит, нас еибашьқәаз аруаа ҟалеит, амцахара ҟалеит, уи саргьы сахагылан амцахара. Са ахаангьы еилых сымаӡам абри амцахара аруаа. Абра апринципқәа дәықәлеит, ибра избанзар, аҭыԥ аганахьалагьы ибдыруеит уи зегьы ҳхахь. Абри уажәы аилыргара уалагар, абри абас иаан, абас иаан, џьарак хәыцтәуп, ԥсаатәуп, уажәтәи иҟоу апрезидент Бжьаниа. Бжьаниа. Убри еиҳа еилкааны ауаа рџьабаа пату ақәҵаны дцәажәоит. Са ибдыруеит са сшихцәажәаз ауаҩы. Ауаҩы сихцәажәан, са сџьабаа пату ақәҵан дсацәажәеит. Уи иаҵанакуа, егьаҵанакӡо, уџьабаа пату ақәҵаны уацәажәоит, ну, ҭабуп ҳәа иоумҳәаӡои? Изаалаз аорденқәа рацәаны, изаалаз амедаль рацәаны аӡәы иаҳәшьа илиҭеит, аӡәы, егьи. Са ибасымҳәеи, абри Восточный аганахьала ҩыџьа ртәы сызҳәом, егьырҭ ртәы са исҳәоит зегьы. Абри уажәы ицақәоу апроцессқәа ырманшәала иҟамҵар, уи ахаангьы ҳзеилгаӡом ҳәа. Уажәы убас шәажәа иалаҵаны ишәҳәеит, нас, Аслан Бжьаниа, нас, шәареи шәеизыҟазаашьа аҟны ҳаҽаԥсахит, ҳаилибакааит ҳәа, усоума ишеилыскаауа? Ахаангьы ҳаилыбакаан, ҳан ҳа ҳаицәажәон уи. Ааи, аха абри абри авыборқәа анҵәаз усангьы са, аҷкәынцәа еизан, егьи уи иареи сареи ҳаицәажәон, ахаан иҳамаӡамызт, са исҳәо сҳәоит, бара схы иҭоуп са исҳәо. Аха ауаҩы абзиара анааиҵо, ҭабуп ҳәа уҳәароуп, иашаӡами, Ана? Акака ҳзеилымбаакәа, ишԥа, аполитика аганахь ҳаицәажәоит ҳәа, егьи еимаҳки ҳәа, аҭыԥқәа еимаҳкым, адәнақәа еимаҳкым, егьи еимаҳкым. Иара СГБ сдан, нас базхәыц бара, Сергеи Васильевич иеиҭаз ауаҩы председателем СГБ ҳәа, са исымоума азин, ҽакала, оказывается, Сергеи Васильевич убасҟак Аԥсынтәыла бзиа ибаӡомызт, Аслан Бжьаниа дааганы деиҭеит. Хәыҷыкгьы уазхәыцрами. Ус исҳәеит, џьа сықәгылан, џьа, ну, еилыбкаам уажәы, ус анбатәамзи, бабакәымзи, Ас, убри ауми сыззааиуа. Нас. Абар, мчыбжьык ҳзынхеит Аԥсны Ахада иалхра амш аҟынӡа. Спокойнее. Мераб Борисович, нас сейчас смотрят ваши избиратели. Я вас, нет, я не перебиваю, я хочу, чтобы мы, я не боюсь, я просто хочу, чтобы вы поняли, что нас... Что ты беспокоишься? Надо правду говорить. Нет, я не хочу, чтобы были оскорбления. Абри зны-зынла ианырҳәо, уара ани уидгыланы ажәа, во-первых, са ирасҳәеит знык, сара салгеит арра аҵара. Са априсиага ҟасҵеит ауаажәлар рзыҳәан, апрезидентцәа рзыҳәан акәӡам. Еилыбкаама, ауаажәлар? Ауаажәлар рзыҳәан дзакәызаалакгьы аџьабаа збо са сивагылоуп. Ҽакала ихы мҩаԥиго дзакәызаалакгьы сиҿагылоуп, убри ауп аус ицо. Еилыбкаама? Са априсиага зысҭаз ауаажәлар роуп. 50 шықәса ҵуеит арра соуижьҭеи. Иахьа Бжьаниа доуп, уаҵәы ҽаӡә дҟалап, уаҵәы ашьҭахь дҟалап. Са апрезидентцәа рҿы зехьынџьара ибдыруеит, Арӡынба инаркны аҭыԥқәа сыман. Арӡынба военкомски санеиҭаз ус иҳәеит, ара утәаны қьаф уа, авоенный билеҭқәа рҵәуо, ус угәы иаанагозар, иҳәеит, башоуп, иҳәеит, абрахь Гал аганахь аоперациақәа зегьы. Амцахара атәы шәҳәеит, амцахара анеиҿыркаауаз, шәаргьы шәрылахәын убри амцахара аветеранцәа реиҿкаара анышьақәгылоз. Ԥыҭрак аамҭа ашьҭахьы амцахара Багаԥшь идгылеит алхрақәа раан 2004 рышықәса рзы. Усҟаны аиҿагыларақәа алҵит. Ганкахьала аҳаџьым дықәгылан, уи Арӡынба дықәиргылеит рҳәон, аха шәара амцахара аашәрыдгылеит, Багаԥшь шәыдгылеит. Избан ус? Уи абри амцахара, уи ҳара, сара салахәын ҳәа акәым, уа Арӡынбагь далахәын уи. Ианеиҿыркаауаз? Аиеи, аиеи, апатреҭгьы сымоуп са аҩны. Уа ҳаидтәалан. Аусурагьы абра акабинет аҿы икны ҳаҟоуп. Уа Арӡынбагь дтәан, егьи абри аиҿкаара аус, амцахара ззеиҿыркааз абри аибашьцәагьы еидкылан егьи ҳәа. Нас ҽак ҟалеит, егьи ҟалеит, егьи. Алхрақәа ана, уи са Арӡынба иаамҭагьы ушьҭа еилгон, абри сахьахәаԥшуаз, абри Сергеи Васил-иԥа ибаз аџьабаа, абри Очамчыра араион дахагылазма, ара даҿагыланы, удыруеит, Алӡгагьы иааиҵаз ахҭысқәагьы, убри иџьабаа пату ақәҵаноуп са сзадгылаз. Ҳаилых ҳамаӡамызт уи Хаџьымбагьы. Хаџьымба иқәгылара уи дықәзыргылоз ҽа шьоукын. Сара издыруаз, Хаџьымба сиздыруан аибашьраан начальник контрразведки военной, иџьабаагь цәгьоуп, са мап сҳәаӡом. Аха иаҳа змадаз аџьабаа Аԥсынтәыла аганахьала Сергеи Васил-иԥа иакәымзи? Абас ҳаидтәалан, голосование ҟаҳҵеит, уа Џьергениагьы дықәгылан, егьи убра голосование ахьаҳҵаз, Багаԥшь итәы ҟалеит. Ус ами? Багаԥшь идгылеит. Игәаазгьы ҟалеит, егьи ҟалеит, аха Багаԥшь ҳаидгылеит. Са уажәы Бжьаниа сидгылазма, аха Бжьаниа далырхит ауаажәлар, ана. Ушьҭа саргьы 60 шықәса схыҵуеит, абыржәы схәыҷӡам. Ауаажәлар уажәы егьа дысҭахымкәа даазаргьы, уи далырхуеит, уара узусҭада, уара, ауаажәлар рҿагыланы, ну, еиҳарак аҿарагала. Политика бызшәала изылшо, еиҳа еиӷьны ирзаарҵоз иааиуеит аамҭа, убысҟан ауаа рыдгылоит, иашаӡами? Уажәы ари идгылеит. Сисҳәом, сизӡаӡом, аха ауаҩы далырхит, уа узусҭа? Нас, са ҽазнык ибасҳәоит, далырхит уаажәлар. Са уаанӡагьы Хаџьымбагьы иасҳәахьан, исылшом, аҳа, сгәабзиара ааӡам, са сгәы иҭақәаз бдыруеит, изыбҭаху уажә ҳалагар уи, хәыҷык иҽимк иалҵызгьы ауп, аха са советник схы иҭан убысҟангьы. Хаџьымба данаазгьы сисҳәан абас, абас, аха, мамоу, иаҭахуп шиҳәоз, иаҭахуп иҟалаз ахҭысқәагьы са усгьы, усгьы абри, абас. Исызҿиҭын, ацәгьа ҳәагь сеимҳәеит са, абас, абас иҳәеит, абас схы иҭоуп. Аҭыԥ бзиақәагь сыдикылеит, уи сизӡаӡом са. Патук ирҭахыз сиздыруеит, ан. Ирҭахыз. Ирҭахыз да, абас ааиҿаԥаланы, аусқәа еилырбганы, абри схарактер рымдыруеи, шо аҵҟьара аганахьалагьы, абри аволокита ааҵаны, абри ҳаиҿаӷӷо-агьы, са ԥшьҩык амоҭацәа абас сымоуп, абас сҳәахьеит, 50 шықәса арра соуп. Исцәымӡыц ҳәа ахәыҷы, сара аишьцәа исцәыӡыз Гоча ҳәа, убри снапы дықәыртәан сашьа акриҿасҵон, иахьа дсымаӡам, са сыԥсы ҭоуп, егьи Зурабгьы бдыруеит, егьи. Ахәыҷы са дычмазаҩхан, папа ҳәа сгәыдкылан, илақәа иаркит, адень рождения анимаз аҽны. Днём отметили, вечером потерял, абра абольницаҿ абас. Са схәыҷӡам, сизхызгахьаз здыруа, егьи ушьҭа исхоуп ҳәа сгәы иаанагоит, убри са уи сивагыла, егьи сивагыла рыгәра зго, дара ҽакала иалырххып ҳәагьы. Уи анышәҳәа, абри ацәажәарақәагьы ахылҿиааит, саргьы исымоуп азҵаара. Убасҟан, атәылахьчара аминистр ҿыц данарҭоз, Аԥсны Ахадагьы даныҟаз, шәара шәықәгылараҿы, иара уа атәылахьчара аминистрраҿы убас ишәҳәеит ажәақәа, уажәшьҭа сара еилыскааит. Кто предал, егьи. Ааи. Исҳәеит, я отвечу за это. Исҳәеит, избанзар, абри сара, алхрақәа нҵәеит, анҵәара, ну, ианалагаз аҽны агәақьҳәа администрациа иқәгылан, сывагылақәаз аҩызцәагьы, уи згәы, бара бгәы иаанаго акәӡам, ицаны агәақьҳәа Мераб дықәгатәуп, Мераб егьи, аминистр обороны егьи. Сисҳәеит, са сцоит, вопросов нет. Са саҿагылозшәа, ауаҩы ҽакала изныҟәан, нас акәукәуҳәа дыҳәҳәаны убра дтәаны, амцахараҿгьы саан, са аруаагьы сасцәа ракәӡам сҳәаӡом. Еибашьуаз ауаа сзыҳәан зегьы еиԥшуп. Ицаны нас ари Бжьаниа данаала ашьҭахь ицо-иаауа уи дышԥаанужьуа егьи ҳәа убарҭ сыздырӡом, да. Ачарҳәара зуда? Сара арахь, предатель, ушԥапредателем, ирымҳәаӡози, ҳҿааны акыр ҳәон. Аполитикаҿы ирацәоуп ачарҳәара, ацәгьаҳәарагьы. Исҭахым уажәы аҳәара. Уа зегь зырӡәӡәауа, зегь ҟазҵоз, еилазгоз, зегьы зхы иазырхәоз аусқәа изыбҭахуи, знаешь, вот такие вот, как не предатель, если са стәаны сиацәажәоит, егьи иара дцаны ҽак иҳәоит. Са џьабаа идызбалоит, иара ҽак иҳәоит. Са ҽак сҳәоит, иара ҽак ҟаиҵоит. Нас дцаны диуа, егьи, ну, изыбҭахуи, ну и что добился? Мы-то на месте. Уи сара исзымдыркәа ацәажәарақәа рацәазар акәхап. Мераб Борис-иԥа, ҳазыхынҳәуазар, нас, абри Багаԥшь есымша шәарӷьажәҩаны шәивагылан. Ҩызаҵас. Ааи. Аҳәынҭқарратә ус аҿы адагьы ҩызаҵас. Уи нахысгьы, нас, иара ивагылаз Александр Анқәаб шәидгылан. Жәаҳәарада, аԥсуа телехәаԥшраҿгьы зныкымкәа-ҩынтәымкәа ацәажәарақәа ҟашәҵахьан, аппозициа аашәырҿагыланы. Аппозициа аашәырҿагыланы, Анқәаб хадара ззиҭоз амчра шәадгылон еснагь. Нас 2014 шықәсазы ирацәоуп ҳара иаҳзеилымкаауа, иаҳзымдыруа иҟалаз ахҭыс. Убасҟан шәызидымгылеи Александр Анқәаб? Усҟан иара дықәгылаӡамызт, во-первых, во-вторых, абри 2014, абри, убри ареволиуциа шәара иаанышәкылар шәылшозма? Сеибасҳәоит абри. Мераб илшон рҳәеит аанкылара, Мераб илшон рҳәеит убырҭ зегьы. Ӡәырҩы арахь дара ашәшьыра иҵагылоуп, шәааира абрахь шәгыл сҳәоит, дара ашәшьыра иҵагылоуп ԥыҭҩык. Са до конца уа аҩныҵҟа сыҩнатәан, до конца иаргьы ибон уа сыштәаз. Иашаӡами, еиҿы сыҩнатәан, еиҿагьы. Нас ҳандәылҵуазгьы иареи сареи ҳаицдәылҵит. Сидгылан, иара еиҭа дықәгылазма си? Исҳәарц исҭаху убысҟаны, шәара ишәылшон ҳәоуп ирҳәо абри. Бара бӡырҩы арахь, бӡырҩы ан, шәа ишәыздырӡом, абри ахәыҷы са данасцәыӡ, са дызлазузгьы сымаӡамызт, чем похоронить, поняла? Абри Алик Анқәаб Москвантәи исзааишьҭит аԥареи, амаҭәа, ахәыҷы имаҭәа дызлеиласҳәашеи, сыԥшәма дызлеиласҳәо, ус ан исымаӡаҵәҟьаӡамызт. Амашьынагь сзааиҵеит. Нас ажәра салаган Патра аԥара сзаашьҭуагьы салхны агьыда. Неужели я повернулся бы до, бас дықәыргандаз ҳәа срыдгылан, да, убри за процесс. Ацәажәарақәа ыҟан, иахьынтә ихылҿиаауа сыздыруам, аха ачарҳәара ыҟан ҳәа, шәара аҳаџьым шәидгылеит ҳәа. Аҳаџьым сидгылан ишԥа? Шәидгылеит, шәивагылеит. Анқәаб дықәызгьы. Ааи. Бара, усҟак сылшозар, иабаҳҭаху ари авыборқәа иааиуа зегьы сыргәҭаслап дықәызгап. Сара уа сгылан, абри изҳәақәо абагылаз, ашәшьыра иҵагылан џьара, аресторан иҵатәаны еилгахьоума ҳәа, шәеилгахьоума ҳәа, нас иааиртә рҭыԥ ахь, егьи администрациаҿ ус зуқәаз аба, са уа сыҩнатәан. Анқәаби сара ҳаибзиан ҳаицәажәон, иҳаибабахьеит, егьи. Уи ашьҭахьгьы исҳәақәоз идыруеит, егьи исхысҳәаазгьы издыруеит. Убри ацәажәарақәа андәықәла, са исҳәеит, ио аус, я, что ли, предал? Я предатель, да? Хаангьы абри уаҩы ҽакалагьы дегьсмацәажәаӡом. Даже абри иаалаз ахҭыс анаҩсгьы иара дааины дааԥшҩысуа, саргьы пату иқәысҵоз. Са Анқәаб абри иахьа дахьычмазаҩу са сгәы иаламкәа уи деигәырӷьа. Са Аслан дзакәызаалакгьы уи данычмазаҩхогьы, аиҳабыра змоу, оппозициа иоума, дзызаалакгьы, Хаџьымба изыҳәангьы са ацәгьа сҳәаӡом. Вообще са аӡә изыҳәан абри последний выборқәа иааз аӡә изыҳәан апҟаҳәа сықәгылан сцәажәар сааӡам, исҳәеит, салалаӡом уаҳа. Бжьаниа изыҳәан атәыла сырбгаӡомызт, уажә Бжьаниа далырхит, Бжьаниа сиҿаԥаларым. Иаиааиз дшәыдышәкылома шәара? Дзусҭазаалакгьы иашаӡами? Уи шәара шәпозициа. Аиеи, спозициа усоуп. Абри ауаҩы аамҭа анцалак, ахҭысқәа аниаслак, даназхәыцлак, игәаанагара аниԥсахуа ыҟоуп. Иаҳҳәап, иара убри сара имҩаԥызгоз адебатқәа ҳәа шәызҿу, уи ԥшьҩык аинралцәа сшәылатәан убри аефир, иухамышҭуа акоуп иара, Аԥсны ахадарахь акандидатцәа. Убасҟангьы уажәы ишәгәалашәыршәозар убри ахҭысқәа, убри аефир, шәгәаанагара аҽаԥсахыма абарҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟала? Уи изхыбҳәааз здыруеит, ихысҳәаазгьы егьи. Сара исымаз аинформациа ала, убри аамҭазы ала, исымаз ала, убри ала са сахцәажәеит. Уи ашьҭахь ԥыҭрак аамҭа мцакәа, иареи сареи ҳагьеицәажәан егьиха, иара иакәӡам са исацәажәоз. Са исымоуп аҩызцәа, Афганистан иааз особый отдел ҳәагьы абри линиа аганахь ала аус зуқәоз. Илыбымкааи ФСБ-гьы аҩызцәа бзиақәа сымоуп. Ацәажәарақәагьы ахьамаз шьушьца схы иҭаӡамыз, еимашәкуеи абри ҳәа Москва ҳахьтәаз ацәажәара ианалага, абас сҳәеит, абас, а ты откуда знаешь, чем он занимался в Москве? Еилыбкаам, уажәы сиздыруа зегьы умҳәаргьы ауеит, аамҭа мааиӡац, аисториа ҳәа. Дызҿыз издыруада вообще точно? Дцеит уи арантәи егьиха, дышцаз егьиха, дызцаз егьи, уа дызҿыз ԥыҭрак расҳәар иаанкылатәуп ушьҭа. Адезертир уи, адезертир дзусҭоу уи ибзианы ибдыруеит. Иара дцеит дышцаз имҳәаӡакәа, егьи ишиҳәаз, егьи ирҳәо егьи саауеит, аха са симацәажәаӡеит ус. Убри издыруаз алоуп сшцәажәоз. Ушьҭа уи аиаша анеилулак, иара еиҳа ачҳара иоуит, иҿы аиркит, имҳәеит акгьы, сара иаасҳәоз ус. Ус уҳәар аума, нас, аинформациа исымаз ала шәҳәеит, Мираб Борис-иԥа, убыс. Не, ус исымаз, са саҭамыз сҳәаӡом. Са исҳәоит, иааз аус анеилукаалак, ацәажәашьа умазароуп, пату ақәуҵароуп. Хәыҷык уҽаанукылароуп. Аӡәы иҳәозаргьы даанукылароуп. Избанзар, иара дызҿыз егьи усқәа иоуп, асекретный нықәа дахьырышьҭуа зегьы исҭахым са зегьы сҳәара. Ауаҩы амаӡа аниоуҳәа, аныҟәгашьагьы ду. Иара аус даҿын, аха џьа дышьҭуан, џьа дааргон, усқәа акын. Сара усҟан аефир Пользу Абхазии. Аефир аҿы исҭахын шәааныскыларц. Бара ибдыруазма? Мап, аха исҭахӡамызт шәгәқәа неибархарц. Бара ҳгәы ианымырхыц, ибасҳәап, уи ашьҭахь ҳаицәажәон ҳәа. Даҽа зҵаарак убри атемала, нас даҽакгьы рахь ҳаиасуеит. Иҟазма убри аамҭазы убас ҭагылазаашьак, рхатә интересқәа рзыҳәан аполитикахь дара рганахьала шәиаргарц азыҳәан ишәацәажәо? Дарбан именно? Ус, уажәы ахьӡҳәала исҳәароума, иаҳҳәап, аҳаџьым имчрахь, уахь оппозициа, усҟантәи оппозициа, дара шәара шәиаргарц азыҳәаны аинформациа убас ишәырҭо, шәеиҿадыргыларц рҭахыз. Ӡырҩы арахь са ҽазнык исҳәоит, усҟангьы исҳәон, деибашьуан ҳәа издыруаз зегьы еилыбкааит. Егьи информациа сымаз ала еилыбкааит. Иахьа уи зҳәо егьи дааныскылоит, избанзар изымдыруазаргьы ауеит. Издыруа даибок иҳәаат, ну, адоказатгьы ҟауҵароуп, аха. Иҟазма амчрақәа шәеиҿаргылара зҭахыз? Ҳаиҿаргылара ҳәа угьы уи са ҽазнык иабасҳәа, сеиҿаргылан, са схык сымоуп, са арахь, абрахь уца уҳәо, арахь уца, сыгәҭа сусныҟәоз, уи патук ус иргьы иаанагоит, Мираб, ҳа ҳтәы иахә иаалеи егьи. Абра ҳаиҿаргыла, амни амнахь уца, аҵа ҳәа сеимҳәеит, абас иаҵа. Са убри сазыӡырҩуазгьы ирдыруеит ԥыҭҩык, исыдыргалазгьы егьи, аха са сцам уахь. Уажәы абыржәы, нас, шәа ишышәҳәаз еиԥш, ажәлар иалырхыз сара еснагь сидгылоит шәҳәеит, мап ицәыскуа шәҳәеит. Сеибасҳәеит ҽазнык, са арроуп сахьоу, са сааӡам адиректор совхоза. Са ар априсяга иасҭеит, убас иануп. Служение народу. Торжественно клянусь, егьумдыруеи априсягагьы. Абыржәы, нас, 2020-тәи ашықәс азыҳәан аҳаџьым ԥхьатәара данцоз, усҟан шәара шәыцхыраара дамыҳәаӡеи? Са ҽазнык ибасҳәоит, зусзаалакгьы са аӡәгьы дсыҳәаӡомызт схаан, са схатәала акәын, убра аштаб аҿы ҳтәан, иԥсы иаасызхаангьы, ирҳәоз акы акәын, ар аҭахуп анырҳәо, са ахаангьы саҿагылан абри аус. За 13 шықәса саан ар аганахьала азҵаара ангылаз, ни разу я не дал команду. Избанзар, ар анушьҭ. Аҳәынҭқарра еилаҳауама? Ну, бара бӡырҩы атанк аадганы, ауаа уӷраԥала удәықәлар аҽеилҵуам. Уа аӡәы уа Хаџьымба дитәхоит, Бжьаниа дитәхоит, егьи Багаԥшь дитәхоит, егьи ҽаӡәы дитәхоит, арҭ ӷраԥала уцеит, а теперь ара уааир ҳәа рызегьы ааизаны ухы кылҵәан укарыжьуеит. Еилыбкаам ара Аԥсынтәыла, бара, ари ауаа ахьырацәагьы уи ак ҟауҵап, ак ухәыцып, егьи ҳара згәы шәнызқь ҳәа ҳауп, аԥсшәа ҳахҭқәа ҟәаҟәас икаужьыр. Уи са исыздырам, са уажәшьҭа аполитика салаларгьы сааӡам, егьи сиздыруа ҽакоуп, абри сахьоу аҭыԥ, убри ишахәҭоу мҩаԥганы. Уажәы Рауль Џьумка-иԥеи шәареи шәеицәажәома, шәеизыҟазаашьақәа зеиԥшрои? Иара ԥхьатәара дыҟоуп. Сара аӡәгьы сиҳәаӡом сацәажәааит. Иара дсацәажәар, зачем сейчас вот абри уажәы ицәырыргарц аҭахуп, Мераб Бжьаниа, Мераб Хаџьымба, Мераб Амқәаб, Мераб егьи. Уӡырҩы арахь уи, са уажәы, са убысҟан сзықәгыларгьы, сшықәдыргылазгьы бзианы издыруеит, иахҟьазгьы здыруеит. Убысҟан са аӡәы иасҳәеит, иаҭахӡам абри ҳәа, саҟәыҵуан, са сдыргәыбзыӷын, егьи изаалазгьы, изаарҵазгьы еилыскааит сара. Ты понимаешь, вот, ауаҩы акы алихырц азыҳәан абри са сеиԥшу, абри гәыкала иашоу џьшьа уагәыдырҵоит, нас дара ицәыҵачча, знаешь, иалагоит. Нас уара уцәгьа рҳәо уақәыргоит, понимаешь? Ан абри бдыруеит ахҭысқәа иаалахьоу. Уи инапалагьы, уара иулымшозар, иулымшеит, вообще. Са сзацәшәо ҳәагь сымаӡам. Криминалтә ҭагылазаашьақәа шәыхьӡ иадырҳәалома, ишәаҳауама уи аҩыза? Уи бара ишбаҳауа еиԥш саргьы исаҳауеит. Криминал са еилысхӡом. Аԥсацәаҿы уи акриминал акы избо, саарра аганахьоуп сахьоу, са амилициа аганахь сымам. Иҽеиума, криминалгьы ауп, ишоу зегьы ҳдыруеит, абра иаҿаԥала иаҿахысуагьы уи иԥшӡом. Шәара акриминал шәаҿагылоума? Са акриминал саҿагылан, са амилициаҿы ус зуӡом. Аха издыруа рацәоуп акриминал аҿы, убра еилыбымкааи, уи аџьыбаҭалацәа ракәӡам са сызҿу, хыхь иҟақәоу. Даҽа зҵааракгьы, уи шәаргьы абна шәаналацәажәоз хыхь ишәҳәеит, ани иҭыхны аинтернет иҭарҵоит, егьиуеит ҳәа. Абри шәара шәԥарарҳара азҵаара, шәыҩнқәа, шәынхара, абри ҽыԥныҳәас ишәырҭоит, дмалуаҩуп ҳәа. Ӡәырҩы арахь са ҽазнык исҳәоз, са абри схәыҷра даараӡа ицәгьан. Са схы иҭаз ахаангьы абри исырҳанда зегьы ҳәа. Абри исзааҵанда зегьы ҳәа. Са ахәыҷқәа ԥшьык аҷкәынцәа сымоуп, рызегьы абра абаҳа кны аблокқәа дырҳәазо иныҟәо. Нас аҩызцәагь сымоуп, ԥыҭҩык ҽакала рхы мҩаԥыргоз, усҟан са ҽаџьара саан, аҩызцәа сымоуп, џьара акы ҳарҳауеит, џьара акы ҟаҳҵоит, џьаргьы. Аԥсынтәыла аҟынтә изхьышьҭит, да, и что дальше, это что, военный билетла, да, иаасҭоит. Уи алагьы зхы иацхраазгьы доуп, уигьы ԥыҭҩык аҩны аасышьҭит. Ауаҩы иԥсы анҭоу иргылароуп, ихәыҷқәа дрыцхраароуп, акы ҟаиҵароуп егьи. Уажәыгьы аргылара саҿуп, аҭыԥ сымоума са? Уи шԥа, аҭыԥ шәымоума? Ну, а что, уаанӡа аминистр обороны имоуп рҳәон, уажәы, Аа, уажәы еилыскааит. Амаҵура. Не, уажәы абанкиаз. Мераб Борис-иԥа, убыс ишәҳәеит, шәажәа иалаҵаны шәыхшара шәрыцхраауеит ҳәа, нас, дара рџьабаала инхарц рҭахуп Сара, ани, са ҽазнык исҳәо, са срыцхрааӡом. Са смоҭацәа, са бзиа избоит, урҭ сара ирылакьысыр сҭахӡам, рабацәа, ран, ну, егьи ахәыҷқәа уи, шалтай-балтай уи. Шәла ишәацәгьоума шәыхшара рахь? Сыхшара аганахь, да. Амоҭацәа рганахь аӡәыр рылакьысрагьы зуӡом. Уажәы нас шәнапы злакуи, аҩны шәыҟоуп, шәыԥсы шәшьома, мамзаргьы даҽа усқәак шәнапы рылакуа, шәаамҭа шԥашәхажәго? Есымша уаҩы дызтәаӡом, аҭыԥгьы знык исҳәахьеит, уи аҭыԥ иахьа иумоуп, аӡәы умаӡам. Главный советник министра обороны ҳәа соуп. Иахьаҭаху, ианиҭаху адҵа сыҭоит, уи ҳагьы еицәажәоит, егьи абри сшьымарақәа ирыхҟьаны аҩны соуп макьаназ. Ихадои шәара шәзы? Аибашьра анцәа иҟамҵан, исхызгаз уаҳа анцәа исумырбан, ацәыӡ анцәа исумҭан, аԥхьа ацара анцәа иаҵа, аимак-аиҿак ҟамло, Аԥсынтәыла агәырӷьа-ачча аӡәы еиԥш ҳаидгыланы, убри ауп са уаҳа ихадоу ҳәа уаҳа. Са издыруеит уи ани, уажәы абри ицақәоу ахҭысқәагьы, егьи аӡә анс иҭахуп, аӡә ас иҭахуп, аӡә Бжьаниа диҭахуп, аӡә ҽаӡәы диҭахуп. Давай саргьы амч сыман уажәы ааизганы снеины слатәап, авыбор ҟамҵаӡакәа, егьи уи иалҵуама? Это что, правовое государство? Выборқәа мцо, иаалалакгьы авыборқәа мцо ҳа ҳҿы. Иҟаларами авыборқәа? Нас авыборқәа далырхит ауаҩы. Ушьҭа ман уаҩы ивагылоу, ман шьурҭ алам. Бжьан ицәажәарақәа саҳауеит, сазыӡырҩуеит, уи ҳагьеицәажәахьеит, егьи са цәгьа ҳәа акы иҳәо са исмаҳац, ана ак дыргыларц рҭахызар, ани ҟарҵарц рҭахызар, ари ҟарҵарц рҭахызар, ари ҟарҵарц рҭахызар. Ауаажәлар рзыҳәан акы ҟаҳҵандаз ицозар, егьи ар аганахьала са зегь реиҳа исгәаԥхо, ар аганахьала абри Путин иара еицәажәаз. Избанзар, ар шоу иахьа изҭагылан иоуа са исымбо, абри дцаны Путин дацәажәаны абри аԥхьа ирзааӡозар, изааӡозар са самеигәырӷьа, абри ибҳәо закәи? Ҳа макьана иаҳзыԥшу ҳаздырӡом, ан. Ани Карабах егьи ҳҳәоит, аха ҳара ара, сизымдыруа, ана информациақәа ҳамоуп, аразведка аганахьалагьы, ҽырхиара изҿу, егьи зҿу, егьи уи ус иманшәалахаӡом. Аибафара ҳшаҿу ҳаҩныҵҟа. Уара, аибафара акәӡам ус злоу. Са уаанӡагьы ақьаад зҩит, абри Шойгу иаҵаҳҩит, абрахь апарламент аганахьала иаҳҩит, абри адгьыл аганахьала ргылара агахь. Убри за вопросқәа рҳәон, аха, ну, Аԥсынтәыла акы ааица зегь реиҳа дара бзиа ирбозаап, Мераб Кьышьмариа бзиа ибаӡом. Ӡәырҩы арахь, убра патук ицәажәақәоз, уи акәӡамызт изызхәыцуаз. Ус иргәианы, аӡәы иҳәеит, акартош, акапуста лаҳҵар иаҳа еиӷьӡам ҳәа Меркулов абна, да, уи Сергеи Васильевич данаас, анализ ҟаҵаны игәарҭахьан, уа ахаангьы акгьы ҟалаӡом, адгьыл ааганы иқәиԥсеит, акгьы ҟамлаӡеит, Сергеи Васильевич имдыруази? Абри Шойгу сара иаҵаҳҩыз ақьаад цәгьазма са? аргылара аганахьалагьы. Ни в коем случае, иҳәеит ауаҩы. Урыстәылатәи архәҭақәа абра иҟаларц, ус ауми, как гарант безопасности. Ҳара рзыҳәан ауп. Ҳара рзыҳәан, аха уи иаҵанакуагьы зегь узҳәом, даргьы ҟалоит, конечно, аха бара Урыстәылатәигьы дыргылааит, а что? Ҳара иҳамоума ауаажәлар абасҟак уажәы ҟаларгьы? Иҳамоума, бгәы ишԥаанаго? Атехника ҳамоума, егьи ҳамоума? Карабах иҟалаз уи, анцәа иумҳәан, ари ҟалар, даараӡа. Карабах уа, ҳус цәгьоуп. Ари ааӡамызт амшын. Иашаӡами? Ажәакала, ҳаԥхьаҟа ҳзыцәшәаша ыҟоуп, ҳзызхәыцша. Ҳа ҳзышьҭаша абри акы бзиарак алҵны, егьи уи ҳавагылан бзиарак алҵындаз ҳәоуп, егьи мамзар ари балаган абри сыстәы далызгандаз, президентс ҳәа егьи, нас абри акы илысхындаз егьи ҳәа ус иауам. Уи, знаешь, изхоит ушьҭа. Сааҭки бжаки ҳцәажәон, Мераб Борис-иԥа, сызҵаарақәа шәысҭеит, шәаргьы рҭак ҟашәҵеит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ана, ҭабуп баргьы, абри зегь сбырҳәеит. Аследовательс аусура балагар, абри аԥыҭҩык, Аԥсуа телехәаԥшра самырхыр сазхәыцып.